Ministériu Interiór rekomenda ona ba Komandu Jerál atu halo rekrutamentu ba kadetes foun polísia, tinan ne'e hamutuk 300. Francisco da Costa Guterres hato'o informasaun ne'e hafoin partisipa selebrasaun Loron Internasionál Feto iha Komandu Jerál PNTL, sesta-feira semana kotuk. Nia informa, husi vaga 300 ne'e, kuota ba feto ne'e pursentu 20, no iha posibilidade sei aumenta tan pursentu ba kuota refere, no prosesu rekrutamentu sei lori prosesu naruk, no ba prosesu dahuluk, komisaun sei loke vaga, sei define kritéria oinsá mak atu bele tama iha ne'ebá. Governante ne'e afirma, bainhira sira submete ona dokumentus, komisaun sei halo prova dokumentál, katak verifika uluk aplikante ida ne'ebé ninia dokumentu la preenxe kritéria, ne'e sei hapara, no ida ne'ebé preenxe kritéria sei kontinua. Mas prosesu la ahe. Tanba atu ba rekruta, ita sira hatene, ita hatene. Liuhusi prosesu naruk. Iha primeiru, ita tenke loke vaga. Ami tenke define uluk kritéria. Oinsá mak atu tama ne'ebá. Depois haree to'ok kona-ba, sei konsidera feto, persentajen hira. Oinsá mak atu tama bá. Konsidera istória jeografia. Kada munisípiu ne'e ita, kada munisípiu, kada rejiaun ne'e ita konsidera hira. Tama mai. Ita konsidera fatór sosiál ita. Ita hotu depois ita avansa. Ne'e ita komesa loke ona vaga. Ita loke abertura para depois ema sira aplikante mai. Tuir kritéria ne'e, hatama sira dokumentu. Mas depois ita halo prova dokumentál, katak ita cek uluk ninia dokumentu sira-ne'e, ida ne'ebé mak la preenxe ita para, ida ne'ebé mak ezersísiu preenxe, hatama, kontinua mantein. Hotu tiha ita halo prova eskrita. I prova eskrita hotu tiha, depois mak ita haree ona kona-ba ninia, ne'e seluk tan, psikoteste, saúde, psikotékniku, fíziku, buat hotu. Ne'e buat barak ke sira la tuir, to'o faze finál, ita sei anunsia katak sim señór, ida-ne'e maka sira grupu ida-ne'e maka simu tama. Polísia, ho supervizaun husi internasionál, supervizaun husi, ita husu ba GNR atu mai ba ajuda, tama envolve ona. Para depois halo rekrutamentu tenke transparente. Ita husu instituisoens Estadu, instituisoens NGO, sira mai superviziona. Tau matan. Para halo rekrutamentu, halo ho transparente, halo ho di'ak. Para hili ema ne'ebé mak serve di'ak, sai polísia, mai. Tanba saida ita la rekruta tiha kuaze tinan lima. Ita tenke prepara. Rekrutamentu ne'e ita hahú, komesa 2010 mai ne'e, ita uza padraun. Padraun ne'e, ema hotu-hotu simu, ema hotu-hotu di'ak katak padraun di'ak. Tanba ne'e mak ita presiza mai atu hadi'a fali. Ita atu mai hadi'a fila fali. Hadi'a fila fali padraun ne'e, para depois padraun ne'e ita tenke la atu nafatin padraun rekrutamentu ba PNTL. Atu nune'e labele hamosu buat ida dehan katak lae, ema dun dehan, oh, hili malu de'it, inan-aman, oan sira tama hela. Ya, labele. Hili ida ne'ebé mak di'ak, preparadu ba servi iha polísia, hili ida ne'ebé. 250. Jadi, itu ya 300. Depende ami haree to'ok. Oke. Depende tanba kritéria ami tenke estabelese lai. Estabelese kritéria, tenke haree kona-ba persentajen feto ne'e hira mak tenke. Se aban-bainrua feto ne'e persentajen mai mak la to'o, tanba notas, tanba valór médiu la to'o ne'e, mais ou menus ita halo saida para bele hetan tan feto. La'ós bolu malu mai de'it, la'ós bolu mai de'it. Lae. Ó-nia valór la to'o, sisi, ita haree to'o. I kritériu seluk ita bele uza fali, para hetan netik feto nia valór di'ak, para hetan netik persentajen ne'ebé ita iha. Rejionál, por ezemplu, hanesan ita tau Oekusi. Oekusi ita rekruta 10, mas afinál na'in lima de'it. Lima, Dili barak liu, oh, Dili labele ba preenxe Oekusi. Entaun ita buka fali kritéria oinsá, ita haree fali ne'e mak ami tenke prepara hotu. Feto iha planu ne'e 20% para atu kompleta. Agora kan feto 15% ne'e. Tenta aumenta para 20%. Se di'ak liu, di'ak liután. Se mai feto mós mantein kapasitas mai liután, di'ak liután. Se la to'o, ita tenke prepara kritéria, se ita tau, ne'e ka? Ha'u vontade malah oman ba, feto ne'e oman de'it. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.